Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, konsuelo, Hello Bareta, da DCGB makukuha. Isyong seryoso kaduratan kay Henry M. and bida dyan. VP Henry Mag-Games Coffee. Again. PM in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB. una gahas Tabanggi. Oh yes. with VP Henry na ring happy. Alright. Henry M in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB. una gahas tabanggi, VP Henry kan DCGB an idol me. Ano na boy? VP Henry kan DCGB an idol me. Ano na boy? Ubos na sa pinaipit. Sararuan sa nang aldaw. Pagtapos kang eleksyon, ubos man sa pinaipit sa Indo. Ubos na. Ngunyan, ano na. Maray daw so ibinugtakta dyan sa pwesto. Ha? Maray daw so naibuto ta. Iyan ang challenge. Ha? Iyan taben challenge. Sinda po maasumir mga tugang sa katapusan kaining Nobyembre. Ha? Sinda po masumir sa katapusan kaining bulan na Nobyembre, kaya tabi iling-ilingon ta. Mga tugang kun kumusta man sinda? Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog. Ano na? Nagkaturunawa na. Nagkaturunawa na kita kapatid. Mga heriters, ha? Macedonian heriters. Good morning, Tabi Sendo. Sa maray itong apod ni Jeril Naranya, Macedonian heriters. Yan, di ba? Ha? Good morning, Macedonian heriters. Po Sendo ka boss. Welcome sa programa. November 1. Petsa uno na palangon yan, Chief Robert kan Nobyembre, ano? Ha? November 1 na palangon yan, ay salbat. Ano yan? All Souls Day. All Saints Day. Yan, ha? All Saints Day ngon yan. Magberesita po kamo sa mga puntod kan sa inyong mga mahal sa buhay. Anyway, kung di ka makakaduman, tugunan lang nindo. Sina na lang po magbisita sa indo. Woo! Ang mga pamahiin baga kayan, para da mapatunayan mo kung nagbisita sa imo sa imong mahal sa buhay, bibog takanda ang mga tugang kiabo dyan sa hagdan. Ha? Kung bako bibog takan kiabo, bibog takanda tabi dyan kipulbo baga o arena, yan na flower, bibog takan ki flower dyan, tapos mailing mo mga tugang nasa naso. Pahiling mo da ako nagbisita sa imo so sa imong mahal sa buhay, ta may gira dyan. Ha? Paminsan mailing mo gira kiko, gira ki ayam, o kung ano, dyan sa hagdan. Kaya sabi ka diba, ay, sus nga niya, ito nga yang sudaina, nag-inikos na sana nga niya, binisita nga niya kita, nag-inikos nga niya siya. Nag-inikos nga niya siya. Pangyayari sa maoraro. So iba ngayon, ay nag-inayam. Na? Pero daw iyan tabi, Chief Ramirkan, so nag-inurig. So ito bagang sumag-ina na, mag-ina na suwang. Susaro daraga, susaro ano yan, susaro mga tugang. So ina niya, nagdunuda duman sa gadan. Pagsurok sa irarom kang so ina na nag-ana, suwang na nag-inurig. O nag-inurig na suwang. Tapos pagsurok sa sirong nanggad, mataymingan niya sa butakal. Duman sa sirong. Mataymingan niya sa butakal.
Rislingon ang kabutakal so nag-inurig na suwang. Pagka maaga nagilingan na sumagina, sabi kan so aking asuwang. Ngaya ma, na-rape ngaya ako makan so uto ngaya ta. Ako ngaya makaya. May sinaklot ngaya akong soltero. Rinip ngaya ako sa taas kan. Ano yan? Kang soltero. Sabi da kang so ina, maday ka nga nga no. Ito na-rape lamang kita, na-rape lamang kitawo. Ako ngaya, adiskuido ngaya ako kiurig. Hello! Hello po! Smile! God is good all the time. Maray na aga po, Pilipinas. Good morning, good morning. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Kumusta po ang sa tuyang aldaw, kapatid? Ha? Kumusta lamang po ang sa tuyang aldaw? Kumusta na sa mga winners natin? Ha? Ang sa tuya tabi na mga winners natin. Ha? Sabi ni Pading Ray, good morning, Padi. Alagad an minaplano ang tawo. Alagad ang kagurangnan, iyo ang minagiyakan sa iyang mga lakad. Mga talinghaga, 16:9. Thank you, Lord. Good morning, everyone. God bless. Salamat po, DCGB. Marayo na serbisyo ka na kaaging eleksyon. Mabuhay ang gabos. Thank you, Padi. I love you. Yes, the best, ha? Good morning, Padi. Pading Ray, tabasaan ta ka mo kirawit Dawit. Ano sa tulukan rawit Dawit ni Pading Ray? Tinulang manok. Ay iyo. Gari may gustong sabihin ini pa din na sa imo na kuan, rawit-rawit na tinulang manok. Ako talaga, sa totoo lang, paboritohon ko ang tinulang manok. Iyan baga na, pero ang gusto ko tabing manok, so native, ano? Kaya nga, gari, naghahanap, pagka ako nagdiyan sa Saudan, kaya ako nagdiyan sa Saudan, nagakuan tabi ako, ano yan, naghahanap tabak kinative. Gusto ko talaga so native na manok. Masira mo nun, na? Masira mo nun pag tinulahon, masira mo mga tugang pag tinulahon tabi. Iyan mga tugang na sa tuya na tinulang manok. Alright. Sige. O nang pigsin sa kuya ni Jimmy. O nang pigsin sa kuya ni Jimmy. Binugtakan nga ki radyo sa Origan, nakatutok sa DCGB. Sabi kantang sa diri, madali magdarakula. Pigpapadangog ang mga orig sa programa mo. Mas madali daan mga orig pagdarakula. Stress reliever ang programa mo sa mauraro. Mga makusugo na magkaraw ng orig pag nagdadangog na sa totoo lang, ara mo ini na, oy, good morning mga orig. Mga orig, good morning tabi. Sa totoo lang, mga tugang, arog ka ini. Ang origan talaga, pigbubugtakan iyang kitugtog. Sa totoo lang, iyan baga darakula na mga pigiri. Ang pigigibo ka iyan kan mga mga tagsadiri. Bibugtakan iyan ki sound, iyan na stereo ba. Bibugtakan iyan ki kada kanto kan origan, bibugtak tabi iyan ki sound. O kung bako, bibugtakan ki ano man na klaseng tanog arog kay nagdangog sa programa ta sa mga orig. Totoo tabi iyan, stress reliever, mga tugang kan mga orig ang tugtog. Kaya ako ki nabasa uda. Pigigibo talaga yan, dangog. Sabi, mga tugang, ang urig tabi, minakwa na wawarang stress, kaya madali po magtaralubo ang mga urig. Totoo yan, tabi na kwa na yan. Kaya, una nga na sabi ni Jimmy sa mauraro, so Origan, so pigiri, nakatutok permi mga tugang sa programa ta, pinadala ni Jimmy, madali lang. Hindi man ang gadingaw. Pinadala ni Jimmy sa mga urig, nakatutok sa mga mabaskugo ng urig. Good morning. Good morning, tabi, mga taga Mauraro. May urigan pa. Good morning, mga pig. Kumusta, mga pig? Good morning, mga pigs. Maray na aga po. Enjoy, mga pigs. Alright, okay. Sige. Alright. Bueno,
Paring Al Armario po nasa linya, alas 5:25 na. Good morning, Paring Al, kamin. Good morning, Bade. Good morning sa mga tagantabay. Preparado naman ngunyan ang parokya kan Taysan asin Bangkirwan para sa piyesta kan mga gadan ngunyan aldaw sa God sa aga. Piyesta kan mga kalag. Ngunyan na alas 6:30 nin aga may misa sa Taysan Church. And at yan na hapon, may schedule man na misa dyan sa Forest Lake. Alas 4 yan sa sitio Tagongtong. Asin digdi naman sa Burabod, Taysan Catholic Cemetery. Igamanin misa at yan alas 5:30. Taon-taon ining pigigibo para sa kapistahan kan mga ganan asin kalag na pinagkatuda naman kan mga tao na pagbisita sa puntod kana sa indang mga mahal sa buhay. Ining sementeryo digdi sa Sitio Burabod kan Taysan, ininguwa ini kana panahon pa kayto ni Father Jovic Lobrigo, sakani na ang mga taga Southern kan Legazpi dahil na magparapasiring duman sa o dyan sa Albay District, sa Albay Catholic Cemetery, as inibaba mga sementeryo, pagsiring kaning Aldao. Ngunyan, at least bawas crowd na dyan sa Albay Catholic Cemetery. And dakulaon man ang bagay ini dahil talagang dakulo naman na ilubong digdi sa Burabod Taysan Catholic Cemetery. Kanya at yan hapon, imbitado ang gabos na mag-attender kan misa alas 4 sa Forest Lake. Alas 5:30 digdi sa Burabod. And sa aga, igaman gari ni misa dyan sa simbahan kan Taysan alas 6. Dangan na mga alas 7:30, giraray, mimisahan dyan sa Burabod Catholic o Taysan Catholic Cemetery. Yan, imbitasyon ni Father Rex Arjona ang Cora Paroko digdi sa Taysan. Yan pa rin ang bongkaras kang informasyon digdi sa Southern Pagkat Legazpi. Al Armario, DCGB. Thank you, Paring Al, sa report. Halipod yan mga tugang sa luwasa. Good morning, Tabi Masidanyan Heriters. Happy birthday kay Pading Lito Espinas dyan sa Barangay 16. Maraming salamat po sa mga taga Peñaranda Legazpi sa pagpadaba, pagtiwala at suporta kay Brother Jobert Bulawan Aranya. Tapto po kita. At sa pinsan ko po na Iski Kagawad, number 68, number 7 po. Thank you. Yes, good morning. Sabi po yan ni Amigong Jeril na Aranya. Maray na agad, Tabi. Mga tugang sa Indogabos, Tabi na may mga ano yan, mga nakatutok, ha? Nakatutok mga tugang sa Indo, sa Satuya Gabos. Yan. Alright. Didi po sa tuyang programa, mga tugang sandali lang. Mag-utapodan si Pading Mar. Bago-utapodan si Pading Mar. Chikontado mo na ang kamugtakan kang panahon. Ramon tado mo na ang ano yan? Madali lang. Madali lang. Check muna natin ang pag-asa. Ay, naiko po. Wala o. Tatawad lang ha. Tatawad lang, mga tugang iliyon ha. Tatawad lang, Tabi, mga tugang aramon tamulan mga headlines, kan mga darakulang bareta, ngunya na pag-aaga, 5:30 na. Mga tugang sa GB headlines kan mga bareta. Sa Morning Hirit, newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Kay ba mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, kagadang kang Comelec nasa transition para sa mga manggaganang kandidato sa barangay Sinsangguniang Kabataan Elections, tinugutan kan DILG. 19 katawo na gadaan sa barangay Sinsangguniang Kabataan Elections, ngunya na taon. At ang Comelec gustong gibuhon nasa mall ang eleksyon sa Pilipinas. Okay. Sobra 27,000 na pulis, ipapawagas ko niyan sa UNDAS, ikot sa PNP.
Mantang AFP nakisumaro man sa obserbasyon kanundas sa Pilog na Nasyon. Aha. Local airlines may pakiramdam sa mga pasahero ngunya na panahonin undas Na? atap magduman. Tama. Mga nanggana sa barangay sa Gunang Kabataan elections, tinawan ng DILG ng tulong simanang transisyon para i-turn over ang mga propriedad asin mga dokumento. Post-election scenario, pigtutukan kang PNP. Bantang Pilipinas na pabilang sa listahan kang top remote work hubs sa bilog na Kinaban. Tap ano pa rin? Top remote work hubs. Top remote work hubs. Oo. Aha. Yan sa Santo National Security Council, piniltahan ng China sa akusasyon na trespassing daw sinda. Nyan. Trespassing sa sadiring lugar. Diyan kaan, salbatana. Pangyari sa Maabaka. Aha. Magpreparar. Kaya gulo-guloan sa tuyan, China, no? Trespassing ya ka mo. Samuya ang teritoryo. At sa muya ngayon eh. Nailing mo na. Pangyari. Bata kita man sa nang kalaban sa ibang nasyon. Dahil man ano. So ngayon. So mga neighboring countries na nagkiklaiman baga kang paninda, kang teritoryo. Kita man sa naan talagang pipasaw-pasawa na di. Paano? Nagsabi mo nga, di na kaya. Yung nga ni, paano kaya na inakot ang day kita kaya? Kaya tituyo-tuyo kita. Yan. Yun na yan. Okay, climate-proof na struktura ay sinulong sa New Philippine Building Act. Climate proof. Building Act, ha? Dapat siguro, ang taramantakan sa mga nagigibog yung mga prajikan gobyerno. Kunan nga ni, mapapabilang nga ni sa lay na susunodon ka mga nagigibog. So yan nga ning tinampo pa first district pa siya. Nagkailing ko ang tinampo. Garib ako climate, climate proof. Ang tinampo, madali magtuklap ang ibabaw. Iling tulos ang graba. Inda dyan sa first district. Tapambira ako mag-agi. Pero may nahiling man akong nagkaper ang area dyan. Maluya garo ang kapot kan siminto. Maski so asphalt overlay, mailing muna sa nagapon. May graba sa ibabaw, nagluluwasan. Nalikan kay itong mga panahon. Asfalto ngayon garo nilahit na mantikilya. Garo man ang ganun pa rin. Ata na. Salbatana. Tapos ka nag-cutter ino, nagmuruto-moto. Ay, naradyo kaya ka. Pag nahilig ka natipay. Bako nagaritama kita. Bako, ultimo nga ng simento, iyo pa. Ay, nako. Iling ayan na diversion sa Kamalig. Jesus ko, unyang pa sa napigasi ka. Pigriblak na tulos pa di. Nagagaw kan Domingo. Pigriblak na tako na reblocking. Saka. Ang pidakan kung maging arogan sa Quirino. Iyong pig-alitan ko. Deng pundong reblocking. Sa takong taon, mga 10 reblocking. Deng marasa pa. Alright, Japanese Prime Minister. Mabisita sa Pilipinas, pagkikipagilingan daw kay Presidente Bongbong Marcos. Sisay? Japanese Prime Minister. Aha, okay. Okay, man. So far, BP, ang mga headlines yan, pantang, siyempre, panagot ang pangapulan kan kapulisan, Na? sa mga mapasariring sa mga kampusanto, Na? day magdara ni Matarom, asin day magdara ng inumon. Yun. Ata, sus, yung pinaka-the best, dahil matarom, dahil inomon. Mag-inom na nga bago maglahog. Uwi naman na una sa araw. Pero dapat paglag mo ka magsuray-suray. Dapat tayo ka magsuray. Straight ka dapat. Pag nahiling ka kang police, masken pa ko engineer, day ka pala. Well, dapat ko ta sa gate kan mga cemetery. Gwaki, so ano ito? So test baga? So testing? So ano ito? Alcohol breath analyzer. Diba? Day man kaan. Di manualon kang pulis. Day nga ni sa LTO. Manual? May manual kang pulis. Di para sisingot. An manual kan noy. Buka daw ngimot mo noy. Day nga mo chiko ka. Yeah, sige nga. Angami daw ako. Okay, sige. Yung mga headlines sa Gang Campiway Enterprises na napon sa na Mr. and Mrs. Raul and Maricel Calio dyan sa Ausat, Legacy City. Basta radyo, IPYC niyan, 24/7 pada kung mas kinaing load. From Newsdays with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mal. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yes, yo. Hindi natin makuha yung dalawang kwano. So, dalawang pag-asa na numero cannot be reached. Paki-bisita daw tawin nindo. Kuya Boy. Wala,
Importante kaya ngunyan ang pag-asa ta. Yes. Sabi, Kuya Boy. po, Pasiring ka daw tabi doon, Kuya Boy, sa pag-asa. Duman ka sa pag-asa. Pag abot mo duman, bit-biton mo sa cellphone mo sa laog. Tapos, apunan ta ka. Iyo. Takauron ta sa weather forecaster. sabi, Vicky. Sa sumanin ng numero, cannot be reached. Iyo. Iyo. Po, O ka nang bala ka. Kanapon mo duman so. Mga amigo ta sa pag-asa. Ha? Paano nantig sir, cannot be reached na po so cellphone number nindo. po, Oh, wala talaga. O, duwang pag-asa, duwang cellphone number kang pag-asa, o. Mata baga sigang uran. Wala, duwa. Okay na, boy? Kuya boy? Ah? going. Yes, going. Sige, good. Very good, ha? Ano, an maasan ta talagang reliable sa mga emerhensya? Si boy? Tiga, boy! May tana, boy! Yung nga po, sir. Jimmy, nasalita. Mga tugang nasa linya. Henry M. in Ang satuya tabing Field Commander. PM in the morning. Ramon Tadawan, mga dagdag na report. Hali dyan sa luwas 5:37 na. Henry M. Musta kayaan sa tuya ng mga simenteryo nganyan? Udyang palan sa Albayjing. So pinya na napag. Panaw kiburak? Panaw kiburak eh. Hello Jim, good morning Jim. Yes, BP, Ah. maray na aga Morning. sa mga barantabay, mga listener mo, matindi. Yugo-yugon man, urig. Ayun, nadadang ako baga sa boses mo. Oh, dahil sa totoo talaga Jim, ang urig talaga, pigubog ta ka ng gistugtog, kay mga, any sounds. Nenday manitabo man kan tugtog ito. Gusto Pag programa? Pag dahil lalo kan late ka, kung late ka da, sigan urugik. Si- Sigan turut taralipong kan urig. Gani nagwawarala di. Oo, dahil man Nagwawala. narabo magkaraon. O magkaram. Pero pag nga nadangog tulo sa boses ko, mga baskugon sa urig, gani. Lahiling, mga matabaon O baga, iyo baga, mga mapution pati. Mga malinigo na di. Mga gumun-gumun, may makakuha naman. So, Oho. maararog na yan. Sa totoo lang, ano rig talaga, dapat igwa kayan. May Kaya mga lang, ang kwan, dahil dyan pwede pagbugtakan ki screen. So TV baga, dahil pwede magbugtak ki TV dyan. Oo. Radyo lang, takong bugtakan mo ki TV, at mga orig, sigan turukaw. Dahil ako nagatubod niya ako, hilingon ko, yan baga ngayon urig ko. Totoo yan, Jim. Totoo yan. Pag dahil talaga. ngaya, palsukon ko ngaya. Pag pinalsok, sigan turo tarariri kan urig. Sigan urugik. Gani. Sigan urugik. Mga makaskas, umbrad magtaraba. Ibang klase ka man talaga minata. Ako Pati pa. mga animals. Ako pa. Pati mga poultry. Ako sa linggo, pati mga manok. Pati, Iyo, basta Ano ba- sa mga piggery, Oregon, de pwede magbugtak ki TV. ang maraot kan, Oo. kung sa mga poultry, kung dahil na dadangugan di si GB, programa Oo. programa mo, may nalangawon, uragan ka na. Pangontra sa langawang programa mo. Latoson. Kasi naman, nata niya to ta, Aha. nata ngayon ta na pundo na sulangaw digde. Oo. Dahil na baga kirak, binugtakan mga kan kwan, aning Programa. ang di si GB. Ang kakawarara ngayon langaw. Okay. Anyway, Pipi, Sige. tranquilo sa kuyang area of responsibility. Tapos na ang eleksyon, matrayon po ang mga Aha. aksyon kan liderato kan PNP sa Libon sa panginginot ninda PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimondo Ubingki as in PNP Provincial Director Fernando Cunanan Oo. ang kamautan na masigurong peaceful ang eleksyon nangyari man ang ganda BBP. Mhm. Sa ngunyan ang mga isinulong na pwersa kan PNP Philippine Army Natural mapuro laut ng mga ini sa iguana naman baga kitang panibagong babantayan ini naman na tatauhon na mga sementeryo. Yes. An ka ba kan mga nasa barangay natibad pakalis ni nagkapirang aldaw o bulan kundain na nin mga checkpoint asin mga patrolya sa mga barangay liwat magkaiguanin mga problema sa pasiorden sa mga barangay sa Libon. Mhm. An simbag ni RD Ubingke dahil maghadit ang mga taga-Libon dahil sa an police provincial office iyo ang nag-monitor Ah. ang sitwasyon
sa Banwaan kan Libon asin kun kinakaipuan dagdagan an police force sa Libon PNP gigibon ini kan halangkaw na komandansya kan Philippine National Police. Yes. Big inganyer man kan halangkaw na opisyal kan na pulisya digdi sa Bicol region na kuniguanin na madonar sa nanin lote sa mga barangay para tugdukan o bugtakanin mga patrol base, much better da sa pagsabing magiging permanente igong pulis sa mga barangay, lalo na ang mga konsideradong critical. Dangugunta ang entrevista niya to Aha. kay Regional Director West Raimondo Obingke. Andito po ang ating kapulisan sa Albay Provincial Office na nakakasakop dito sa Libon. Sinisiguro po namin na bibigyan po namin ng sufficient number of personnel ang ating Libon Municipal Police Station at kung kinakailangan magtatalaga tayo ng mga patrol base. In fact, sa ibang lugar, very cooperative ang mga mamamayan natin. Nagbibigay sila ng donation na lote para patayuan ng kampo. At sana ito ay mangyari din dito sa bayan ng Libon upang sa ganun we have sufficient warm bodies na tauhan or malagyan ng kampo kung ano man yung maidodonate nila na lupa para sa ating mga kapulisan. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. O, nasa linya na po si Jaime Bordales. Nakontak ni Jenny. Paano ni Jen makaurontan si Jaime? Nakontak na ni Jimmy si Jaime Bordales ng Pag-asa. Boy, balikan na tabi, boy. Okay na tabi kita, boy. Henry. O na tabi si paring Jaime Bordales, Di ba si Jenny, may sikretong apudan kay Jaime? Ano? So, Pag-asa number day, kung nakukontak, si Jenny, may sikretong apudan. Igwang sikretong apudan ining babayig ini kay Jaime. Jaime, maray na aga, amigo. Yes po, manakay na aga man DC Oho. sa mga paraan tabay ang DCGB. Ayun, kaso bago day ko nakontak so number mo, nakontak ka ni Jenny. Matibayon si Jenny. Gari may sikreto ka mong apud-apudan na duwa. Natsambahan. Okay, sige migo, under katabi, go ahead po sa forecast bata. Diyan na banggi bagamaber sita kita sa mga sementeryo. Go ahead tabi. Okay, sige po. Para po sa satuyang update sa magiging kamugtatan na sa tuyang panahon, ngayon na aldaw po. So, LPA na pigmomonitor ta kasubagong alas 3 min aga, ani o na ini sa Costales kang karamuran dyan po sa probinsya kang Catanduanes. Coordinates nga nasa 14.1 north, 124.0 east. So, ini po padagos na magdadaraki madampog na kalangitan asin na mga pag-uran sa dakulang parte po kang Kabikulan. So, digdi sa tuya sa Legazpi, sa Albay, at siya na hapon na posibleng magkaigwa na kita gradual improvement ang sa tuyang weather, pero bako duman sa probinsya kang Camarines Norte. So duman po, lauman niya to na bilog na maghapon. Makaka-experience siya manggiraray pag-uran. Darangani ka ining combined effect kang northeast monsoon as in LPA. So nagtikaraip po yan kang pigaapod niya itong shear line o sa pagsasabatan kang duwang magkaibang luros. So digdi manggiraray sa Kabikulan, maski po wala kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Bicol region, pero lauman man giraray ang pagkakaitwa kimundirato sagkod sa maano na kadagatan. Posible tabi yan BP umabot po on 1.2 sundong 3.1 meters. Kaya medyo delikado man giraray, lalong-lalo na duman sa nagagaramit saradit na sa sakyang pagdagat. So sa tuyang temperatura, mas hababa yan kumpara kang mga nakaaging aldaw, nasa 23 sundong 32 grados sentigrado. So, digdi sa Legazpi, mas ababa yan, nasa 24 sundong nasa 31 hanggang 30 sundong 31. So, ang sa tuyang Duros, maghahali yan digdi sa Norte Sirangan, sundot sa Timog Sirangan o Sur Sirangan, magiging Maluya, sagkod sa Magaraman sana. So, yan lang tabi dito ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po, digdi
sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat Manahay na ada. So, Jaime, kulang ko lang tabi, amigo. Ulitin ko lang tabi, medyo ining panahon, medyo improving, pero magkakaigwa kita nin mga pag-uran-uran pa, no? Yan na banggi, tabi? Iyo po, halos generalmente sa bilog na maghapon, magiging madampog manggiraray ang sa kanyang kalangitan, as in mga pag-uran. Pero at yan, na hapon, sundong banggi, lauman niya to na posible na kitang magkaigwa gradual improvement Yan. sa kanyang weather. Iyo, so low pressure, parayo naman, di ba? Harayo na? Parayo, so kasubago nga nasa Costales kang Taramuran, so hindi po sa bandang in between kam sur and kam ining Katanduan, so dito area po ba yan? Basta dyan po sa area na yan. Pero gari mas maray manggarin magpasiguro ki mga tent buda mga payo ngaya pag mabisil cemetery dyan na banggi. Yun po para day kita mauranan. Actualmente sa ngunyan dito nakaka-experience kita pagturo dito sa tuya sa Legazpi po. Ayun, iyo. Okay. Sige, migo. Salamato na maray, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, mga balos. Okay, thank you so much, mga tugang Jaime Bordales. Thank you, Jen, sa pag-upod, tabi. Mga tugang sa Pag-asa DOST sa Kamugtakan, Kampanahon. Nyato, okay na tabi, boy. Salamaton, tabi, boy. Thank you. Alright. Bueno, oras natin. Anong oras na ngunyan? Tabi, 14. Bago magabot ang alas 6 in morning. Lumang kita sa lokasyon na kinamumugtakan ni... lokasyon, kinamumugtakan pa di. Durubling yan, oy. Basta morning, Henry M. Location nga niya, kinamumugtakan pa, oy. Jomar Bien, nasa linya. Jomar, good morning, kamin. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Ang Our Lady of Mount Carmel Paris, digdi sa Banuan kan malilipot, nagpaluwas naman kan schedule kan misa sa mga kampusan to digdi sa nasabing Banuan. Although ngunyan alas ay isang pagkaaga, magkakaigwa mang giraray nin misa sa Parish Church, digdi sa malilipot albay. Pero pag alas 4 ang pagkahapon, ang misa gigibuhon duman sa kampusan to sa Ilawod, San Isidro Ilawod. Alas 5 ang pagkahapon, duman naman ang misa sa Campo Santo sa Tugawe, so digdi lang harani sa sentro. Then pag 5:30 ang pagkahapon igwa man nin misa digdi sa Oswari Garden sa laog kan patio o compound kan Saint o kan Our Lady of Mount Carmel Parish Church digdi sa Banuan kan malilipot. Mientras tanto so Tabaco so San Juan Bautista, dakul na misa ang nakatalaan na gibuon sa Catholic Cemetery ngunyan aldaw. Sa impormasyon ay pinaluwas kan San Juan Bautista Parish sa siyudad kan Tabaco an sa indang mga misa ngunyan aldaw. Alas 6 ang pagkaaga sa simbahan, saka alas 5:30 ang pagkahapon sa simbahan mismo. Pero duman sa Catholic Cemetery, ang misa, 4 papon yan, alas 3 ang pagkahapon, oras-oras, sundo na alas 7 ang pagkabanggi. Magkakaigwa man in misa ang San Juan Bautista Paris sa Tabaco City Public Cemetery, alas 5 ang hapon at yan. Then duman sa pribadong Campo Santo, ang misa man gigibuhon, alas 9 ang pagkaaga, asin alas 4 ang pagkahapon. Iba man ang schedule kan mga misa ninda sa masunod na aldaw sa November 2 na All Souls Day. Na misa sa Tabaco sa aga na All Souls Day, sa misa simbahan, 2 misa lang, sarong alas 6 ang pagkaaga, sarong alas 6 ang pagkabanggi. Then sa Catholic Cemetery sana sa aga, alas 6 man ang pagkaaga, saka alas 7 ang pagkaaga, 2 magkasunodan. Yan BP Henry, ang ipinaluwas na schedule kan St. John the Baptist Parish na mga misa sa mga Campo Santo, ngunyan aldaw buda sa aga, digdi sa Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluas. Basta morning, Henry M. 10 minutos bago mag-alas 6, magbabalik po kita. Standby muna, Joshua. Magbabalik kita sa mga bareta. Makalipas lang po, Kenny. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요.
Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrulaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrulaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa sa GCGB Morning Hirit po ini. Oras natin 4 minutes mga tugang bago po magabot ang alas 6 din aga.
Joshua Bino. Mga tugang, may dagdag na report. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Oh, yes. Dagdag na bareta, nakapuro pahingalong diit, ngunyan preparado na naman para sa obserbasyon kan ondas. Talagang tiglan auman ang doble kayod ngunyan kan mga otoridad, mga kapulisan. Dara kaining sunudan na darakulang aktibidad na kaipuan sigurohon ang pasi orden. Pasalamat na marahay dahilan ta in general, reparo man na matrangkilo ang kapalibutan. Sa Daraga Albay, very smooth, peaceful and successful. Siring kayan VP Iladawan ni Daraga Municipal Police Station Chief, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Ang naging sitwasyon o kondukta kan na uminaging eleksyon. Wara ning darakulang insidente na na-record sa lado kan kapulisan. Kung kaya dala kay ni susug sa pagkipaghuron ki Cirillo, nagpapasalamat ini sa gabos na nagkandidato, mga suportadores, publiko dahil man sa indang pagsunod sa nalanggad sa mga regulasyon na ipiglatag kan COMELEC asin PNP. Kung kaya naging matrangkilo ang eleksyon. Kunyan, piglalauman naman ang ruso kan tawo sa mga kampusanto. Ang tugon, magdoble ingat, asin pasiguro. Bawal magbitbit ng mga matatarong, bawal ang alak, bawal ang mga bagay na makrear ng makakusog na tanog asin ribok. Dahil na nanggat magbitbit kan mga siring na bagay, tanganin ng sigun ki Cirillo, dahil na maabala kung mapasyar sa mga kampusanto. Lauman ang presensya kan mga kapulisan, poon kasuhapon, may nakataltag ng pwersa sa mga kampusanto asin mga strategic na lugar sa palibot kan Daraga Albay. Okay. Yes, Lupi. Dagdag na baleta, halit sa lawas. Joshua Bino, DCTV. Thank you, Joshua. Sa report, hali po dyan sa luwas. Good morning daw from New Jersey. Pakibati po ng gana sa Barangay Kapitan sa Mauraro, Ginubatan, Albay. Mabalo sa natabi. Yan, sabi ni Rodel Orbase Osma. Nasa New Jersey. The best amigo, Marinaga. Nance Ortiz. Sa mga taga-Lakandula Drive, Bugon, Family Diosdado Ortiz. Salamat po. God bless. Alright. Mabuhay. Rolly Alvarado, nasa Pasay City. Gilbert Rimpilio. Good morning, Tabi Razi. From Taiwan, Marayna Aga, Kabikulan. Pa-shoutout po kay Father Dear Papa Ramon Lara. Nagdadangog siya kada maagahon permi. Kanistan sa Legazpi City. Salamat po. Good morning daw, sabi ni Jane Abinio. Pa-congrats po kay Jeric Daito bilang kagawad sa Barangay Puro. Yan. Sabi ni Rodel Grino Marhalino, nasa San Rafael, Bulacan. Nelson Alios Estrella, asin sa gabos na tagapakinig ng programa mo, asin sa gabos na nananalo na kandidato dito sa Libod. Congratulations po. Yan. Alright. Si Malin Guerrero, Marinaga po. Robbie Rasa, pakibati po sa Anislag sa pamilya Barce at sa Camines Pialago. Yan, ha? Good morning kay amigong Camilo Neserio Espinosa. Good morning, amigo. Ha? Salamat, sir, sa pagtutok po sa satuyang programa sa Morning Hirit. Mayroon pa ba? Mayroon pa ba tayong mga greetings, birthday greetings? Salamat sa Diyos ang sa tong panahon improving. Sa iya dinangog ang sa tong kamautan lalo na sa ngunya na Santos, Angeles, asin mga kalag na kapistahan. Siguro dakol na ngunyan mapasiring sa kanya-kanyang Campo Santo. Ninhuli tayo ng aldaw kan sa tong mahal sa buhay na pwede ng iba magpa-araga ta holiday pa. Yan, alright. Good morning. Bakit ang umaga na ton malang pula? Pakitanong po sa Pag-asa. Okay. Sige po. Totoo ha. Aray ko sa dalita. Hulog yung cellphone ko, madali lang. Okay. Good morning, boy. Pa-shoutout po digi sa Buyuan. Nakatutok, sabi ni Tano Ayala. Good morning, Henry M. Happy. Okay na to. Good morning po, Glenda ini from Ginubatan. Wala po ako na-receive na load. Unis luludan ko o. Si Glenda,
I-remind mo ko dyan hapon tabi. Tayaon digdi si Seto. Si Tresya. Napa no. Sige tabi, pakialat-alat mo na Glenda ha. Brownout tabi digdi sa Sabang. Pangyayari sa maabakan. Napa no yan. Pagkagaga ng Diyos. Brownout sa Sabang. Paki-broadcast mo tabi ini sa aga mga 8 a.m. tabi. Ayun, okay. Sige po, sa aga. Diyan da ang alas 8 ang request niya. Pakita si Say tabi ang So, kapitan sa bagong abre. Ay, sabi ko nang i-printing din sa mga winners na na ngaling nailing. Dahil man na-printing ka sa bangga hapon dyan. Dahil printing ka sa hapon dyan. Tabi, tinugon ko baga ito, na i-print. Yan ang pigasabit na araw kayo niyo. Bagong abre, lingaw ko pati. Pero may nanggana po sa bagong abre. Lingawon ko lang. Tabi, hello, good morning. Yes. Kasi mapulan ka dapat Oo. Nagkaturog na ako. Ikapin ka ng ko. Oo. Ikapag-iraray. Inumaga, migo ka subapon? Inumaga? Nga po, tunay ka talaga, amigong. Inumaga talaga? Saludo ako sa iyo, amigo. Grabe. Alang-alang, sa Indogabo, sa DCGP. Yes. Alang-alang sa pagserbisyo sa bayan. Yes. Salamat. Amatin ang lahat. Mabigyan lang ng tamang ang ating mga kababayan. Tunay. Tunay talaga ka, amigo. Salamat, amigo. Maski kung paano, saludo kita sa DCGP family. Yes. And then, sa mga kapitan, congrats sa nanggana. Sa mga nadaog, sa masunod naman. Masunod naman. May doong taon lang. Yes. Okay. Salamat, amigo. Congrats. Welcome, tabi. Mabuhay ka. Alright, iyo. Alright, iyon tabi, ano. Hanggang nga nung yan, dahil pa ako actually na ulian. Good morning kay Lau Balaoro. Advance happy birthday. Kisay tabi, sunanggana sa Maupi Daraga. At yung nga niyo, dahil po na-print ka. Tinugon ko na kasuhapon na i-print. Binugtak kayo sa kwan. Binugtak sa nasa... na araw kaning aga may naghaharapot, dapat nakaprint ito. Anyway, mga tugang ang mga bareta, masunod. Makalipas kan mga patalastas sa morning hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum. Walk or play? Yum yum, yum yum. Chicken or treat? Yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA, sulit at masustansya. Yum Yum talaga! Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at
dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Miyerkules, Pitsa 1 kang Nobyembre, headlines mga tugang kan mga bareta. Comelec Albay nagpasalamat sa saindang mga deputized agencies dahil sa sarong matrangkilo asin matrayumpong barangay asin sangguni ang kabataan election. Mga motorista o Motorist Assistance Center kan DPWH nakataltag na sa iba-ibang mga lugar. Comelec gusto nagibuhon na sa mga mall ang eleksyon sa Pilipinas. Sobra 27,000 na pulis ipapawagas ngunya na undas sigon sa PNP. Local airlines may pagiramdom sa mga pasahero ngunya na panahonin undas. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sinayumahan ang pangapudan kandakol na mga nasyon sa kinaban na magpautob nin ceasefire sa gyera ninda sa Hamas militants. Business News, Bicolano Congressman dai mawaranin paglao na malalawos ang pagbuhay kan modernisasyon kan PNR Bicol Express Rail Line. Health News, 10 tips para mga turog ni Nanok Aramon. Detalles mga tugang kan mga bareta niya tungo niyan sa lado lokal. Pinasalamatan po ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw ang saindang mga deputized agencies kaibahan ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines asin Philippine Coast Guard, magin ang DILG, BFP asin mga paratugdo kan Department of Education para sa sarong matrangkilo asin matrayumpong barangay asin sangguni ang kabataan election. Ang Oktubre 30, 2023, sinabi ni Bunaw na apresyado asin saludo siya sa dakulang ambag kanasabing mga ahensya para masiguro na wala manin mangyaring dakulang problema sa kada voting center sa probinsya, lalo na sa mga nasa Libon na nasa irarom kan Comelec control. Kasabay kay ni sinabi ni Bunaw na ngunyan na eleksyon mas magiging responsable ang mga kandidato kan mga dapat asin day dapat nindang gibuhon para maibitaran ang anuman na pagbayular sa polisiya kan Commission on Elections. Pinag-abisuhan po ni Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunaw ang gabos na kandidato na nangga naman udai na magsumiter kan sa indang Statement of Contributions and Expenditures sa SOSE. Sinabi niya na kaipuhan sumunod sa regulasyones na ini dahil ang sisay man na kandidatong magpalyar, magsumiti kan SOSE, pwedeng pagmultahon o posibleng daim natugutan na magkaputin anuman na posisyon sa gobyerno pagabot kan panahon. In kaso dai tatao kaipuhan na magpatokdo ini dahilan ta naka PDF format ini.
ang deadline kan pagsumite kan SOSE sa Nobyembre 29, 2023. Inot ang sinabi kan opisyal na generalmenteng matrangkilo ang barangay asin sangguni ang kabataan eleksyon sa probinsya kan Albay sa pagsasabing naging onesto dainin aberya may minor na problema sa eleksyon alagad tapos man na naresolveran ini. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta nakataltagpuan mga motorists assistance centers kan Department of Public Works and Highways sa Kabikulan para umalalay sa mga motorista na piglaoman na maroso ngunyan sa mga mayor na tinampo kan Kabikulan dahilan sa long weekend as in observation kan All Saints Day ngunyan na aldaw as in All Souls Day sa aga Nobyembre 2 sa Primer Distrito nakaposte ang mga tauhan kan First District Engineering Office sa kahalabaan kang Maharlika Highway na sakop kan Linderos kan Barangay Lidong Santo Domingo Albay. Sigon kay DPWH First District Engineering Office Administrative Officer as in spokesperson Alan Imperial 24 oras na may mga personalis kan sa inang opisina and motorist assistance centers na handang mag-akudir sa mga motorist assistance alalay centers sa indang mga areas of jurisdiction. Ang programang ini kan DPWH ipinapatob sa bilog na nasyon. Dagdag na report hali dyan sa Alwa. Liga election kan mga kapitan sa Legazpi pigahandaan na tulos pagkatapos kan barangay election. Uya po ang detalye kay Al Armario. Day pa man nagtutukaw ang mga hilihidong kapitan digdi sa 70 mga barangay kan Legazpi. Liga election na tulos ang pigandaan kan mga darakulang politiko. Dati sa local as in national election sa laban kan Rosal versus Garbin, 8 sanang kapitan ang suminorog sa APG team, 62 sa Rosal, alagad ngunyan, susog sa pag-aadal, banga-banga na ang laban. Kaya pigilauman na ang matinding labanan sa Liga election. Ngunyan ang nagtutukaw na Liga President sa Sangguniang Palunsod, si Kapitan Maing Santillan kan Barangay Sabang. Kaya pigaabangan kung si Isay ang posibleng maglalaban na kapitan sa Liga sa maabot na Enero. Alarmario, DCGB. Mga tugang nasa 50 personahes halin sa Bureau of Fire Protection Legazpi ang itilatag sa mga kampusanto sa syudad para mag-asistir sa mga mabisita para sa Ondas 2023. Sigon kay BFP Legazpi Fire Marshal Chief Inspector Mark Alan, City Fire Marshal Fire Chief Inspector Mark Alan Consuegra. Oktubre 28 kang pinauna ninda ang paglibot kan sa mga kampusanto para manduman sa atab na pagbisita. Sinabi ni Consuegra nakasabay kay na sa tulong fire truck sa sinambulansya ang nakahanda para magresponde sa anuman na pangyari sa palibot. Katakod kay nabisuhan ni Consuegra ang publiko na engkaso masungko sa mga kampusanto. Sigurohon na matangkas ang gabos na mga nakasaksak na kuryente para maibitaran ang insidente ninsulo sa mga harong. Dagdag na report hali po dyan sa luwas mga tugang Duterte Highway makangalas ang katahawan kan highway na konkreto alagad mag-inibong puro pareho first class rough road. Report kay Jimmy Nazalita. Nagngangalas ang mga taga 3rd District na napapaagi sa Duterte Highway sa kunataan kahalabaan kan tinampo konkreto sa tahaw. Anday maintindihan ang mag-inibong na puro gabos lubak-lubak apira sa lubakunon maalpugon kung mauran man malaboy. Ini ang gustong masabutan kan mga napapaagi sa nasabing bagong tinampo sa kunata tahaw sana an matanos pero an mag-inibong na approach pareho turo taralbong matatandaan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte pinagibo ang highway na ini an makangalas tapos na ang tahaw kan tinampo alagad an mag-inibungan na puro dai pinagtatrabaho o dai pinagkonkreto sa ngunyan. Ini ang rason sa kunata limitado ang mga bihikulos na nag-aragi sa alternative road na ini sa rutang Daraga going Legazpi. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News.
Nakaantabay ang gabos na unit kan Bureau of Fire Protection o BFP Bicol para sa pag-obserbar kan undas. Sigon ngunya na taon, sinabi kan fire o sigon kay Fire Inspector Edgar Tanyahura ang tagapagtaram kan nasabing ahensya sa paagikan sa indang Uplan Kaluluwa. Nakabandera ang heightened alert o code red kung sain naka-standby ang sa indang mga personahes asin mga ekipahes arong kan fire trucks. Sinabi kan official na panagos ang sa indang monitoring sa mga Campo Santo, Memorial Parks asin Columbario. Tanganing masiguro ang kaligtasan kan gabos laban sa sulo asin iba pang emerhensya. Preparado man ang sa indang emergency asin medical teams sa pagresponde asin pagtaon ng asistensya medikal sa sisayman na pangangaipuhan kaini. Inabisuhan man kan opisyal ang publiko na dai pagbabayaan ang mga kandilang may sindi asin iba pang pwedeng magkausa nin sulo. Dagdag pa kaini na nagkaigwaman sindang mga personahis nin pag-inspeksyon sa nagkapirang mga edifisyo sa rehiyon para riparuhon ang wirings na depektibo bilang pagsiguro sa kaligtasan kan gabos. Report hali po dyan sa luwas kay ba si Joshua Bino. Nagpahayag nin udok sa buot na pasasalamat ang Department of Education o DepEd sa gabos ng mga paratukdo na nagserbi, nagparagal asin naglaanin oras para sa matrangkilong kondukta nin barangay asin SK Elections 2023. Digdi sa Bicol in general na din magayon ang dalagan kan eleksyon dai mangyayari kung wara ang higos asin tiyaga kan mga paratukdo dai arabot na din maaga para sa canvassing. Dara kay ini dakulang pasalamat kan DepEd Bicol sa dedikasyon kan mga paratukdo na ini. Dako sana sa pagtuturo kundi sa kada kondukta nin eleksyon. Apuera kay ini pinasalamatan man ang mga volunteers sa ibinugtak na mga DepEd Election Task Force sa regional office dyan sa Barangay Rawis asin sa kanya-kanyang mga schools division offices sa bilog na reyon. Ang DepEd Election Task Force inaktibar alas 6 ang aga kan Oktubre 29 asin formal nang nagtapos alas 6 ang banggi kasuod na Oktubre 31. Dagdag na barata, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang, duwa pong harong sinulo nin sarong buyong kasubanggi sa Banwaan Kantiwi. Report kay Jomar Bien. Duwang residensya ang sinulo nin sarong lalaking nakainom sa Banwaan Kantiwi, Kasubanggi. Ang suspitsado, sarong 30 anyos na lalaki na residente kan Purukdos, Barangay Bariis, Tiwi, Albay. Sa impormasyon na nako akan DCGB News, bandang alas 6:30 pagkabanggi, ang suspitsado mientras na nakainom o buyong dumi naman sa residensya kan sa iyang tiyaon sa Purok 1 kan Barangay Bariis asin sinulo ang harong kan sa iyang tiyaon. Matapos na sulon ini naguli sa iyang sadiring harong sa Purok 2 ang kan Barangay Bariis ang suspitsado. So harong niya naman ang sinulo. Maraysa nang naagapan kan mga residensya o residentes ang balido ang harong na sinulo kay ni asin na fire out man tulos. Alagad ang suspitsado diretso nang tinakma kan mga residentes asin pinag-turn over sa mga nag-responding miyembro kan Bureau of Fire Protection asin Philippine National Police. Nasa kustodiya ng unyan kan PNP ang suspitsado mantang pinag-iimbestigaran kung ano ang motibo sa ginibo niyang pagsulo kan harong kantiyaon asin sa diri niyang harong. Planong pinagaplanong unyan kan autoridad na sangataning kasong arson ang suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga bareta masunod. Makalipas lang po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig.
Kasi laking Pigro Lock. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi! Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro Lock. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum. Walk or play? Yum yum, yum yum. Chicken or treat? Yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA, sulit at masustansya. Yum Yum talaga! Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang hinagad po kan Commission on Elections o COMELEC sa Department of the Interior and Local Government na tugutan ang sarong simanang transition para sa mga bagong mailihir na barangay asin sangguniang kabataan officials hali sa mga incumbents. Dahil ang digdi, piglauman na daitulos makakatuko sa pwesto ang mga manggaganang kandidato sa natatapos pa sanang barangay asin SK elections. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maski patanggalon kan DILG ang requirement para sa manggaganang opisyal na magsumite ng Statement of Contribution Expenditure sa SOSE, dapat pa man giraray na magkaigwanin marhay na turnover para maiwasan ang anuman na problema, maski sabihon kan Korte Suprema na pwede nang mag-asumer ang mga manggagana nagalaom paman giraray ang poll body na magkakaigwanin sarong simanang transition dahil sa monetary accountabilities. Sigon kay Garcia, nag-uyon ang DILG sa request kan COMELEC asin na mag-issue nin sarong memorandum may kinaraman sa nasabing isyo.
Kinumpirmar kan COMELEC na nasa 19 katao po ang nagadan sa bayolensya na may kinaraman sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Sigon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, kadaklan sa mga nagadan hali sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Kadaklan sa mga nagadan, mga supporters kan mga kapamilya nin mga kandidato, siring man mas hababa ang numero kaini kumpara sa nairehistrong maabot sa sanggatos na nagadan kan barangay asin sangguniang kabataan election kan 2018. Nakapagrehistro man ang COMELEC ni 19 katao na nalugadan dahilan sa election-related violence. Sa ngunyan, nasa kabilugan na 113 na election-related violence ang narehistro kan poll body asin padagos na pigbiberipikar kan mga autoridad. Padagos pan makusog na seguridad na ipapautob kan Philippine National Police o PNP para sa obserbasyon kan undas ngunyan na Nobyembre asin Nobyembre 2. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na maabot sa 27,161 na mga pulis ang ipapawaga sa iba-ibang Camposanto, Memorial Park at major thoroughfares kaibahan na ang transportation hubs kaibahan sa mga i-deploy kan PNP ang 4,800 o 4,866 na police assistance desk na masimbag sa manalain na pangangaipo kan publiko. Ordinaryong narehistrong krimen sa siring na panahon iyon panghabas, salisi as in physical injury. Pinagiromdoman ni Fajardo ang publiko na daing pagdarahon ang mga saradit na aki, mga gurang asin bados dahil pigilauman nakanakol ang maduman sa Camposanto. Likayan man ang pagbitbit nin matarom na bagay, alak o anuman na nakakabuyong asin dakulang kantidad nin kwarta. Nagpahayag po nin pakikisumaro si Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa bilog na nasyon sa obserbasyon kanundas. Sigon kay Browner, ang panahon na ini, panahon para magtaon ng respeto sa mga santo asin giromdumon ang nagadan sa na mahal sa buhay. Pagkakataon na manini para tawanin ondra ang legasiya, rekwerdo asin kabayanihan kang nag-alay kan sa inang buhay para sa nasyon. Dapat na aprobitsaran ang oportunidad para buhayon ang commitment o pagserbis sa kapwa asin pahalagahan ang buhay asin katalingkasan mantang nagukuanin inspirasyon sa magayon na naginibuhan kan mga namamaaram na sa kinaban. Padagos po ang pagiromdom kan tulong local air carrier, partikular na ang Air Asia, Cebu Pacific asin Philippine Airlines sa mga pasahero na magtagaman ng sufisyenteng oras para sa endang flight schedule sa mga probinsya para duman mag-obserbar kanundas. Sigon sa mga local airlines, pigilauman ang volume kan mga pasahero sa mga terminals kang Ninoy Aquino International Airport o naiya pauli sa mga probinsya kasabay kan obserbasyon kan All Saints Day as in All Souls Day. Nag-update man ang local airlines sa endang Facebook page para maaraman kan mga pasahero ang operasyon as in tawan nindalan ang paghanda nindas ninatab. Mientras napigilauman man kan aeropuerto ang narurusoon ang mga terminal para sa mga maoruli sa Nobyembre 6. Oras po sa Pilipinas, 6:28 na po. Magbabalik kami sa mga bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Hatod sa Indocal, Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga pare, Edibong Plaza po. Edibong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa Silyado ako. Enertone 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enertone? Oo, awat kilo Silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, naka-precon na. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Camille Prats Yambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko,
Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambatang Lagundi Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Cali, Cali, pop up, Bubby Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Sige, balik kita mga tukang sa programa. Bareta ngunya na pagkaaga sa lado nasyonal o sa luwas kan Pilipinas, sinayumahan po ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pangapudan kandakol na mga nasyones na magkaigban ng ceasefire sa paglusob din na sa Gaza. Sinabi kay ni naarog kan Amerika durante kan mangyari ang pambubumba sa Pearl Harbor ka 1941 asin ang 2001 September 11 terror attack na dahil nagpundo sa kuda dahil napapanimbag ang guminibo sa insidente dahil man mapundo ang Israel sa kuda dahil mapanimbag ang responsable sa October 7 na pag-atake kan Hamas militants.
Piglinaw kang Premier Ministro na anuman na pangapudan na ceasefire o pagsuko kan Israel sa Hamas asin mga terorismo dainong kamangyayari. Desidido ang Israel na dapat dagos ng marunot ang Hamas militants. Gusto nang pinakusog o lainot ng pinakusog kang Israel ang atake sa Gaza asin naghulog na ininin leaflet sa Gaza na naghahagad sa mga sibilyan na mag-evacuar na. Business News. Business News. Mga tugang, day daw mawawaranin paglaom ang sarong Bicolano congressman na malabos ang pagbuhay nin modernisasyon sa Philippine Railway o National Railways o PNR Bicol Express Rail Line. Gabos na isinibog na ang pundong utangon sa China para sa konstruksyon o mas kina isinibog ang pundong utangon kaini sa China para sa konstruksyon kaini. Saro sa nahihiling na indikasyon ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan na mapupuunan ang Bicol Express Project sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang groundbreaking kang resettlement site para sa groundbreaking kan resettlement site para sa mga residentes kan Laguna as in Quezon ang naagihan kang proyekto kan nakaaging aldaw. Sinabi ni Yamsuan ng desisyon kan gobyerno dai pagpadagos ang loan application sa China, dai inaksyonan ni nagkapirang taon sarang oportunidad para makahanap ang nasyon ng ibang mga may kakayahan na itao ini. Sigon sa Department of Transportation o DOTR na isinibog kayo ang partnership sa China para sa South Long Haul Mindanao Railway as in Subic Clark Railway. Nagkoordinar man ang DOTR sa Department of Finance para maghanap ng panibagong makapagpupundo sa proyektong nasambit. Aramon tadaw mga tugang anis mga tips para mga turog ni Nanok. Kaya pa po kaan si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sampulong tips and big paluwas ka mga health experts para nanok ang pagkaturog asin makamtan ang quality sleep. Number 1, ang kwarto dapat conducive sa pagkaturog. Na gustong sabihin, dapat medyo madiklong, medyo malipot asin silensyo. Itinagdag pa ka na internist asin cardiologist na si Dr. Willie Ong na pwedeng magdangog ng music, arrogant instrumental asin mga pamparelax na musika. Dapat ang pamanggi, mga 3 hours before sleeping asin dapat light dinner sana. Pang-apat, ilista ang mga gigibon mo the next day asin inumun ang maintenance medicine. Number 5, magbasa ni mga flash sana, araw kan mga hobbies asin cool down na ang utak pa. Number 6, pwedeng magkarikos ng gabinod na tubig o warm bath, lalo na sa senior na edad 60 pataas dahil relaxing ini sa lawas. Number 7, count your blessings for the day, be grateful o magpasalamat. Number 9, para lang ini sa mga may agum na, pwede man dang mag-sex sa banggi. Nakakapagpakaturog man ini sa banggi. Yan. Pero sa mga may agum sa naining. Oh, yo. Paday kayo ni pwede. I-edit sa pera ng number 9. Iyo pala na de. Oo. Number 10. Klaro mo. Number 10, mag-stretch ng diit bago magkaturog, lalo na ang bitis. Dahil dakul ang pagkakalambre sa mga agahon. Yan. Dahil kulang sa tubig o dehydrated. Matagas ang muscles o kulang sa stretch. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Maray man ta na klaro ito. Takot taping isip ko na ito Bago nga kung pwede nga niya ko inisa. Iyan po ang the best. Mga tugang, dapat talaga pag makaturog, relax kita asin nanok. Tangani po na nakaka-relax man ang satuyang utak asin gabos na vital organs. Pag-asa, DOST, kay ba po si Jaime Bordales sa Kamugtakan kang panahon. Para po sa satuyang update sa magiging kamugtatan na sa tuyang panahon, ngayon na aldaw po. So, LPA na pigmomonitor ta kasubagong alas 3 nin ada ani on ay sa Costales kang karamuran dyan po sa probinsya kang Catanduanes. Coordinates nga na sa 14.1 north, 124.0 east. So, ini po padagos na magdadaraki madampog na kalangitan asin na mga pag-uran sa dakulang parte po kang Kabikulan. So, digdi sa tuya sa Legazpi, sa Albay, at siya na hapon na posibleng magkaigwa na kita gradual improvement ang sa tuyang weather. Pero bako duman sa
probinsya kang Camarines Norte. So duman po, lauman niya to na bilog na maghapon. Makaka-experience siya mangyararay. Pag-oran, darangani ka ining combined effect kang northeast monsoon as in LPA. So nagtikaraip po yan kang pigaapod nga itong shear line o sa pagsasabatan kang duwang magkaibang luros. So digdi mangyararay sa Kabikulan, maski po wala kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Bicol region, pero lauman mangyararay ang pagkakaitwak ni Monderato sagkod sa maano na kadagatan. Posible tabi iya di umabot po on 1.2 sundong 3.1 meters. Kaya medyo delikado mangyararay, lalong-lalo na duman sa nagagaramit di saradit na sa sakyang pagdagat. So ang sa tuyang temperatura, mas hababa yan kumpara kang mga nakaaging aldaw, nasa 23 sundong 32 grado sentigrado. So digdi sa Legazpi, mas ababa yan, nasa 24 sundong nasa 31 hanggang 30 sundong 31. So ang sa tuyang Duros, mag-aali yan digdi sa Norte Sirangan, sundot sa Timog Sirangan o Sur Sirangan, magiging Maluya, sagkod sa Moderato Mansanan. So yan lang tabi ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOX Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat Marhay na Ada. Yes, thank you Jaime Bordales sa kamugtakan kampanahon. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz. Katuwang dyan si Jenny Asin Angel Mustasa. Siring man po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolak years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Coco Martin po. At ito naman, ang napili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA, sulit at masustansya. Yum Yum talaga! Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko.
kaya sa selyado ako. Enerton 1 kilo pack. Fresh? 1 kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaprikon na. Sa Thunderbird Enerton, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, 15 bago mag-abot ang alas 6, alas 7 nin aga. Oy, sandali lang isingit ko lang ini. Ang DCGB po, kami padagos na naghahanap ng dagdag na field reporter. Ano? Ang assignment po, Daraga area. Tas si Diyos mananiniwang na kada balik-balik sa Daraga. May approval po ini. Kansa mo ya tabing mga big bosses digdi. Ma'am Brenda, EBP Glenn, tabi. Naghahanap tabi kami ki field reporter. Ang assignment po poon dyan sa Campus Simeon Ola. Iyan na Bicol University. Hanggang po dyan sa Daraga, buong Daraga. BRTTH, DOH, tabi, babayi o lalaki. Kaya lang ang hadit ko sa babayi, tapag ano yan, desa mo naghaloy ang field reporter na babayi, apera kay Angie, nata daw. So iba kayang i-assign ming mga babayi dyan sa field reporting, pag nagapara balik-balik sa pulis, Dahil ko istorya. May experience kaya kami ka. Iyo po. Oh. Pero mas maray kong sumay service ngaya, tatao magmotor na may driver's license. Advantage kaya ang may motor. Kami kaya ito, natuod kami na nagta-tricycle kami, nag-jeep kami, di ba? Natuod kami na nagbibisikleta habang naghahanap kay Bareta. Ngunyan, iba naman kaya ang kalakaran. Di ba? Pero mas kung dahil ka kimotor, dahil ka service, okay lang. At least, ano yan. Buda, ang number 1 pong requirement dyan, mahilig ka, gusto mo ang trabaho mo. Tayo kaya kinagtitake yung mga AB Communication, AB Broadcasting, AB Journ. Dahil maghilig sa magtrabaho sa radyo. Basta sa di ba? Ikaw kaya yan, buda, mga tugang, tabi, i-address po ang sendong application kay EBP Glenn, Barcelona. Tabi, siya po ang current station manager kan DCGB. Iya po, regardless ko ng kursong tinapusan mo, basta importante, mga tugang tabi, ang importante po, gusto mo ang trabaho mo sa pagiging broadcaster. Nasa puso mo. Takon, arog-arog man sana matesting ka man sa linggo na kung kayahon ko. Talagang, kung dahil, wala talagang sa puso mo, dahil ka matagal. Arog kasubang, hapon, 24 oras kami. Kaso, 31 banggi. O dyan na banggi, may trabaho na naman kami. Ma-monitor kami kang sitwasyon dyan sa mga sementeryo, dyan na banggi, taundas. Diba? Kaya mag-apply po kamo sa mga graduating bagangon yan, Jing. Sa mga graduating bagangon yan. Maski 4th year college po kamo pwede. Graduating kamo sa August. Di ba? Matapos na bagaan first sem, second sem. Di sa next year, paglaugan second semester tabi, graduating kamong August. Pwede na yan. Ako nagpun ako sa DCGB, 3rd year college ako tabi. Pwede na po yan, mag-apply ka mo. Ikadua, kay pohon mo tabi kay Lady Newscaster. Part-time pwede. Naglamin so naman ni Ma'am Brenda yan. Tabi po. Part-time newscaster pwede. Ang laog mo tabing manuscast ka, alas 7 nin aga, buda alas 12 nin udto. Iyo po, Lady Newscaster. Tabi. Matibay ang pag-pronounce kan Bicol. Sa pronunciation kan Bicol, lalo na English, dapat matibay ka man. Sa Filipino, matibay man. Iyo po, magayon ang boses. Basta boses man sa nang pinag-urlunan dyan. Jing, pagpara orienta. Latusunta ka dyan, Jing. Yung chief technician kong gini. Ano pa ang qualification mo, tabi, Chief Ramir? Iyo po, magayon ang boses, mga tugang, pwedeng part-time newscaster.
Okay na po yan sa muya. Ang laog tabi alas 7. Pero dapat, mga 6:30 yaong ka na po sa studio o 6:45. Tama review pa kita kan mga news copies nindong babasahon. Yan, yun dapat yan. Tabi, ha? Babayi, ang laog 6:45. Tabi, magayon ang boses. Yan. Pero kung nagtatrabaho sa gobyerno, baka madipisilan tabi. Malaog kagiraray na alas 12. 12 and 7 and 12 newscast tabi. Yo. 7 and 12 newscast. Alas 12 bareta, alas 7 bareta. Ang laog kan mga 6:45 and 6:45. Iyo po, iyo man sana yan. Pero kung full time mas maray ta. Halimbawa nga yan newscaster ka na, mataonan mi pa ikakiibang trabaho. Kung newscaster ka, pwede ka ngayang gibuhon mi na ngaya kung ano. O ngaya, halimbawa ngaya, pwede kang magtuwang sa sales kan di sa GB. Diba? Sa marketing and sales kan di sa GB. Pwede kang ibang trabaho sa opisina. Arag po kayan. Si Ma'am Ruby, dahil ka pa, ikatabi Ma'am Ruby, overqualified ka po. Ang gayon kang boses mo, sobraho naman iyan. Tabi, di ka bang pwede, Ma'am Ruby, tama, alaw kang alas 7, latosunta ka dyan, ha? Di ba? Iyo po, mga sa sumay oras, tabi, kulangon ka, yan ang kulang ming tawo, dahil may tabi na, Sir, ano pong qualification kang part-time newscaster? Ata na nga ni, number 1, magayon ang boses, sinabi ko na hapot pa. Magayon ang boses. Di ba? Ikadua, siyempre, college graduate ka or fourth year college ka, graduating tabi. Pwede yan. Any course, tayo anyway, natitraining man sana yan. Natitraining po, ang newscasting po, natitraining man sana yan. Kung nga ni, nanadalangog ko na, pag ako nagja-judge sa mga press con, high school yan, high school, elementary, mga matibay minabasa kinus, tabi. Di ba? Iyo po. Mas kanong kurso, natitraining man sana po yan. Basta po magayon ang boses. Graduating na 4th year ka or professional ka na day ngayon, di ba? Basta mahilig ka po sa radyo. Kung ta pwedeng mag full-time, pwede tabi na mag part-time. Okay? Pwede tabing ang edad tabi, mga nasa, kuan man lamang, 19 years old above. Bako naman, so ngaya 50 anyos, mga kuan lamang, mga aki-aki pa, mga basta arugan. Ayan. Bako teacher yan. Wala na siya? Nataon din nag-teacher siya. Iyo. May trabaho ba siya? Anong trabaho niya? Say? Paano yun makatrabaho sa tuya? Sige, mag-urong kami. Agent kaya, pero ilingon ta, basta pwede. Ay, vigaro pwede ka, pag-urunan ta daw. So, nature kaya kan work mo, yan ang problema mo. Mahabol ka sa DCGBing 12, di ba? O kung ano, imbes na ibenta mo, yan na, kung negosyo, produkto mo, ibenta mo, so DCGB. Ibenta mo, so, di ba? O, yun po, mag-apply tabi, average pala ako sayang. Si Ma'am Cecil pala, nag-text, Ma'am Cecil, gani. Aba ko makomenta, baka pabaylihon mo ako. Zen Cecil, good morning. Tabi sa imo. Hello? Morning. Po. Gusto ko ma-applyan naming apo ko. Pero pang edad? Ay, joke lang, sir. King si Manla. Ay, latoson takang salbatana ka na minor iyan. Nagitan kita kan child labor yan. Ayo, okay. Halaton mo po na siya mag-19 lamang. Ilinga yan. Anong grade ka naki mo? Ilinga, grade 10. Bako yan communication student pero matibay sa newscasting, di ba? O si? O, di ba? Ang gabos kaya na bagay na adalan man sa nabuda sa pagsahilig nin tao. Di ba? Sa hilig yan buda na adala. Ay, naputol so kauronta. Di ba? Ano ba? Ako tabi graduate ako ki BSBA.
igwa ko ngunyang kipig-aralan sa Bicol University sa graduate school. Dako la akong pig-aralan man. Nasa kuwan kaya yan eh. Nasa nasa puso man, di ba? Nasa puso man, di ba? Alright, o sige. Ma'am Cecil, Zen Cecil, ikaw po, turan mo na lang ako magbaile. Ade, turan mo na sana pa ako, ha? Okay. Yung enoy, pwede ka na ngayon. Pwede ka. Dapat ka boses ni Madam Boots Anson Roa. Nagaparaapod baga sa tudigdi. May fan ito. Si Madam Mel. Joshua. Ilingaw na si Joshua. Broadcasting ini. May hilig siya sa radyo. Pwede po mag-apply. Itabing, dakulaw ng sweldo kayo nini. Diyan sa DNR. Basta ka sana. Alright. Sarong kapitan. Luhaan. Matapos dinaog. Matapos kalabanon, asin daogon. Kan sarong halangkaw na ilihidong opisyal. Ining halangkaw na opisyal sarong sinuportaran. Sa sinuportaran kanakaaging eleksyon ay pangyayari sa maabaka. Di mo pala ako Joshua hinapot kan utong, so pigistorya ko sa imo. Daog migo. Joshua, good morning. Good morning, Oha. O saga na sana daog. Iapot ko pa sa nakuta ko niyan. Oh, daog. Kaya pwedeng mapaduman ito, so nag-ibong mapaduman talaga sa nangganang kapitan. Malawasan. Mapaduman sa nangganang kapitan. Pagkayunong pati so iba-ibahan kan eleksyon, nailing ko pati. So burotohan baga. Na-timingan ko nang pag-ikot ko sa eskwelahan. Parang nasagong. Yaon duman, so single kaya itong girl. Lalaki. Ito ang may agom. Gana. So, binayaan na dati niya, daog. Saga. Ito ang gariluhuan Ano nangyari? Oha. Oh. Si Isay daw inay. Nasarong kapitan. Oh. Luhaan ngunyan. Matapos kalabanon asin dinaog. Kantugang ni sarong huruhalangkaw na ilihidong opisyal. Oh. Ining halangkaw na opisyal. Sa iyang sinuportaran kanakaaging taon na eleksyon. Okay. Ang problema ngunyan sa barangay. Dahil lamang siya nadapaan. Dahil napugulan ang paglaban kan sa iyang tugang. Yung mananggad ang problema sa politika. Di. Mapapaluha ka talaga. Correct. Pag may kanta ka, nakakaaliw at nakakaiyak. Bakit ko ka ang kinakaka na kanta? Iyo. So, nakakaaliw at nakakaiyak. Bakit ko kaya? Oh. Ano nangyari kay nita nagiging araw ka? Dahil napugulan na di. Maugmahonon si Kap sa iyang serbisyo. Sagkod sa inabot na ni nervyos. Kan labanan, kan tugang ni opisyal. Kinahuro ni Kap si opisyal. Napugulan lamang ang sa iyang tugang sa paglansar. Ang problema, ang simbag ni opisyal, dahil nga kaya, taang tugang kayo ni, dahil kayang gobyernohan. May problema man talaga. Pigigibo man talaga ang rason ng paminsan pag may dagit na sa imo. Pagkuya ka na kulogon. Dahil kung kaya sir Mano. Pero pag Mano, ano nangyari ka? Ano yan? Kaya mga Mano, takuan kaya? Para burbalyo kaya nga, wala malo yan. Narimati palan. Narimati. Sagkod sa mabot. Ang aldaw ning hatol. Ang sobre 30. Dinaog si kapitan. Sinabi na. Opisyal. Ngunyan,
namong problema kung paano na ang chismis ni Kulalapnet Oo. na ipapalan tapos ni Kap na bayadan ang sa iyang loan. Naka-collateral, so Naka-collateral na. So, honorarium. Tapos, Kawasa man, si tugang ni opisyal, panilabanan tulos. panas man. Bako na dahil ang pinatapos man kutak mo naman. Ata na. Si opisyal pati. Dahil lamang napugulan, pati palang kayang kontrolon ang mga desisyon kan tugang. Si Kapitan Lugod, ngunyan, may dakula ng problema. Yan. Oo. Pangyayari. Yung man agad ang buhay. Ako, tayo man agad ang buhay politika. Correct. No permanent friends, no permanent enemy. Correct. Enemies. Yun man talaga, yan ang buhay. Kasurog mo, nugad, pero magiging kalaban mo na siya. Dako na baga nangyari? Correct. Kalinyada mo, kagrupo mo, ngunyang kalaban. Dahil ang natin taran kan iba. Kaya mo sabihin na natin taran, so inimbitaran kan iba. Nyata na mo yaman, na kaya ko na ngayon inilabanan. Diba? Kaya nagiging arog ka yan ang sitwasyon. Ako, untay yan. Pag daog-daog, pag gana-gana, yan ang sitwasyon. Realidad din buhay sa politika. Tara man gabos-gabos, di man pwedeng gabos-gana. Nag-election pa kita. Diba? Okay. Kita nangalas nga na ako ta. Igo akong nabasa na post sa Facebook. May nabasa akong post sa Facebook. Kan mga panahon tabi Chief Ramir. Naguburutuhan kita ngayon sa class. Yan baga na class organization. Sa classroom baga. Pigbubuto ta ngayon dyan. Elementary kita high school. So ngayon, so pinakamatali. Gibutang presidente. So medyo ngayon matibay-tibay man. Gigibutang vice presidente. Di ba? Pag nagkuan ngayon, pag-abot ngayon sa pagboto ngayon kitresurera, ang pipili ta ngaya, sumatibay nga sa mat na kaklase ta. Pag magayunon ka, gwapuhon ka, ninominate iyan na escort, budak muse, bako yung tabi Chief Ramir. Ako kahit kan ako nasa elementary high school, pero may ako pig-nominate escort. Tanda naman ako kwalipikado sa pagiging classroom president, vice presidente, sa treasurer, di ba? Pag maganon surat mo, mga tugang, i-nominate ka na secretary, yan, auditor. Di ba? Pag medyo burobroskon ka sa klase, i-nominate ka na, buburutuan ka na sergeant at arms. Pag nailing ka makaklase mong ikaso pinakapgwapo, i-nominate ka ding escort. Yes. Kaya naman malisyahan ko kahit ako nag-eskwela ko, pero may ako nominated as in ang gaganang escort. Pag may Independence Day, ano pa nga na yan? Pag may parada, masakay kami sa pababa. Sa pababa, good kaming Karabaw. good kami kay Karabaw. Pigbubugtakan ki mga samno itong pababa. Luman ako nakasakay. Buda so kaklase mo man na binotong muse. Pag iyo nga, amuse nga ito, yung pinakamanga yun. Diba? Pero, look at that kind of those qualifications mga tugang nin kandidato nin pagpili ta sa classroom, di ba? Sa mga classroom organization, elementary, high school, yung baga, di ba? Pag matali, gigibutang presidente ka ito, nominado yan. Matali-tali, magayon matibay sa math, matibay ngaya sa magayon ng surat, burubruskohon ka, i-appoint, ikang i-nominate ngayon na sergeant at arms, na ika ngayon, pinakadakula sa klase, ika ngayon, sergeant at arms. Magayunon ka, muse ka, gwapuhon ka, escort ka. Basta kung natandaan ko talaga kayo ito, po ako grade 1 hanggang high school, pero may ako escort. Gusto sabihin mo ngayon, gararog ka yan. Gusto sabihin ngayon, gariarog po kanso iling sago kan mga kaklase ko. Di ba? Pero natadaw mo niyan, adi, sabi ka nagpo, kanso notong sa post na Facebook na nailing ko, natadaw ngayon ngunyan, pag-eleksyon ngayon, national, mapili kitang presidente, senador, mapili ngayon kita
nganya mayor, gobernador, kagawad, vice mayor, nagburoto kitang kapitan, kagawad, SK, whatever. Natadaw ngayon ko yan, tayo ba ng classification o qualification na pigahanap ta? Ang pagbuto da akan iba, mga tugang, gari, bako man ito ang desisyon na ngaya. Pag matali ka ngaya, gigibong araw ka ini, pag araw. Natadaw ngayon ko yan. Ta iba na ngaya. O ito nga na ngayang mga kadaraki pada kita, wise ang desisyon ta, maray kitang binadesisyon sa classroom, mga mataaki pa kita. Pero natanong ito paggururang ta na, kapag kita ngayang gururang na kita, gari ngayon na didifisira na kita, ang pagbuto tadaa, dikta na kan iba. Napaisip ako ka itong post sa Facebook na itong pag-share kan, so nailing ko kan sarong aldaw. Garo nga ako may punto man ining analysis ka ini na, kuha na ining post na ini sa Facebook. Diba? Natangyan ko niya ngayang gururang na, ang desisyon talaga ngayon, influensyado na kan iba. Although igwaman ngayon kinag-desisyon na talagang personal tang desisyon, pero ngayon iba ngayon, influensyado na kan ibang bagay ang pagboto ta. Iyan mananggad ang realidad sa buhay nin tao. Sabi ni Ate Rochelle, parehas pala niya kita, permiman nga ako Muse sa school. Majorate pa nga. So majorate, gari naniwala ko sa imo na ikaw manangga gari, majorate ka pa. Pero sa Muse, yun naniniwala man ako. Sarawayon ka nga. Yun, naniniwala man ako. Tagayon mo tabi ng Ate Rochelle talaga. Ganito talagang ikaw man ang filming Muse. Payas pala na kitang dawa. Ako kaya, gano'n anong talagang sunatan. Pero ako escort ba ya? Salamat kan sa dong pagantabay. Mabalik po kita 7:30. Mga tugang sa tantaw daw, ara, uy, kumusta ang presyo kan mga burak sa palibutan? Adi, kaso bagong aga, early morning before 5, nag-agaw sa park, panuki burak. Ang gurano daw ngunyan mga flowers ta. Yan daw na 7:30 mga pag-iriba, pakiikuti daw tabi nindo. Tindahan kan mga flowers dyan sa tuya tabing palibot na. Tabi na gagaramiton ta dyan na banggi, dadarahon ta dyan na banggi sa undas, ha? Okay, salamat kan sa nung pagantabay. Mabuhay kita ka, boss. Goodbye. God is good all the time. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students